me oleme sattunud Kalamajja siia lähedusse Telliskivi loomelinnaku juurde ühte salajasse prooviruumi, kus seismas on pildis kolm üpriski tuttavat nägu. Nimelt on 28. novembril toimumas Rock Cafes selline ühiskontsert, kus astuvad üles Avoid Dave ja I Wear Experiment. See ei ole teie jaoks esimene ühiskontsert. Kust selline idee üle üldse tuli alguses? Me oleme vanad sõbrad tegelikult ju ja miks mitte koos jälle midagi teha. Ma arvan, et see on hea mõte. Ja esimest korda me tegimegi selle aasta juunis Tartus katsetuseksperimendi ja see läks väga hästi ja siis me mõtlesime, et selle aasta numbri sees peaks kindlasti veel ühe korra tegema ja noone nalja, nüüd Rock Cafes see toimubki. No, kui raske on Avoid Dave ja I Wear Experimenti muusikat niimoodi kokku sulatada, et mõlemad on kergelt rockmuusika, kergelt elektrooniline muusika, vist väga raske ei tuleks olla? Ilmselt need maitsed on suhteliselt sarnased küll, et me oleme ju palju sarnase muusika peale üles kasvanud ja see on meid kõiki sarnaselt mõjutanud ka. Et meil ei ole probleeme sellega küll olnud, et mida me nüüd täpselt siis mängime, kui me nüüd koos mängime. Jah, pigem on raske leida neid paari lugusi, mida koos teha, et me kahjuks kõik tervet nagu teise bändi repertuaari jõua nagu ära õppida, et see on pigem raske osa on see, et leida just need ägedad lood, millega, mida koos teha, sest valik on nii suur. No, kui palju lugusid tuleb siis kummagi bändi repertuaarist esitamisele? Sõltub, kuidas täna läheb. Jah, põhimõtteliselt küll. Kavatseme kurja vaeva näha sellega, et mida rohkem, seda uhkem. Üle kahe, alla kümne. Kas tulevad kostmisele ka siis Ajur Experimenti Eesti Laulul osalev lugu ja Avoid Dave'i lugu, mis siis üritas saada Eesti Laulul, aga see kord, noh, nii õnneks näid. Et seal on üks sõike lugu, jah. See vist ei tule, sest mitte keegi ei tea seda lugu. Nii et... Mina ei tea seda lugu. Jah. Aga võibolla, kui täna õhtul nagu Mott on põhjas, siis äkki teeme selle loo ka ära. Vaatame. Et see Eesti Laulu, I Wear Experiment Eesti Laulu lugu tuleb kindlasti esitlusele ja vaatame, et kuidas meil jõud on täna tegeleda, et võibolla tuleb ka see Avoid Dave'i kurikuulus lugu esitusele. No lisaks I Wear Experimentile ja Avoid Dave'ile võtab nii-öelda Eesti Laulu karussilist osa ka Kristel. Kristel, millal me saame kuulda kartuunilugu? Väga hea vastus. Aga ma tahaks seda küsida ka, et kui nüüd inimene 28. novembril mõtleb, kuhu minna ja üks nendast üritustest on siis ka teie oma, mis teeb just selle kontserdi eriliseks? Miks peaks inimene valima selle asemel, et minna näiteks klubisse Veenus? Ma arvan, et Baltikumis sellel päeval ei ole mitte kuskil nii head lavashowd, kui on Rock Cafes ja kindlasti muss on ka üle keskmise hea. No, teil on siin kaamera küll seda praegult ei näe, aga teil on selja taga üks voksi nüüelda väikene tuba olemas ja I Wear Experiment siis väidetavalt lindistab oma plaati. Millal saab kuulda teie plaati ja millal saab kuulda Avoid Dave'i uut plaati? I Wear Experimenti plaati saab kuulata kindlasti enne suve algust ja kui seda aasta. Plaadist ma ei tea mitte midagi, aga lähinädalatel tuleb üks singel välja, mida ta saab kindlasti oodata. Kas vihjeid võib ka öelda, mis singel on? Kui te tulete 28. kontsertile, siis te kuulete seda lugu. Kristel, kuhu inimesed peavad tulema 28. novembril ja mis kell? Rock Cafes ja kella 9. on uksed, 28. november, laupäeva, Avoid Experiment!